Tere ilusat esmaspäeva! Täna räägin sulle asjade edasilükkamisest, prokrastineerimisest ja kuidas see tegelikult võib meile kasulik olla. Jah, natuke teise külje alt. Vaata, ettevõtjana tihti või vahetevahel leiame me ennast olukorrast, kus me teame, et me peame asju tegema, aga me lükkame seda edasi. Ei, ma ei räägi sabotaažist, millest ma rääkisin eelmine nädal. Selle kohta võib videot vaadata eelmise nädala videot, jah. Aga täna ma räägin prokrastineerimist ja kuidas see meid tegelikult teenib. Teinekord on niimoodi, et me lükkame asju edasi sellepärast, et me ei olegi mõeldud neid asju tegema. Kui sul on mingid asjad, mis juba tükk aega ootavad, me teeme to-do liste ja nii edasi ja siis meil on mingi asi, mis kogu aeg nagu kordub ja me ei suuda seda ära teha, eks. Ja samas me teame, et seda on vaja ära teha, on ju. Nii, ja kui sina oled sellises olukorras, et sa kipud asju edasi lükkama, olgu see mis iganes, näiteks turundusülesanded, on ju. Ma ei tea, e-mailide valmis tegemine või siis, ma ei tea, mingite müügiteekondade üles ehitamine näiteks või siis ka veebilehe tegemine. Need on asjad, mis nõuavad tegemist, aga me tihti, ma ei tea, ettevõtjana võib-olla tahaks tegeleda hoopis klientide ka kohtumistega, nendega rääkimine, toodete innovatsioon ja nii edasi, on ju. Nii, ja siis sa oled olukorras, et kõrrat küll, peab istuma sinna arvuti taha maha, on ju, ja nüüd hakkan tegema, aga ei jõua sinna maani. Noh, siis sa lükkad asju edasi, on ju. Tõenäoliselt sa lükkad asju edasi, noh, üks asi on sabotaaž, et sa ei luba endale seda järgmist taset, aga ettevõtjana just nimelt järgmine tase oleks minna juhi rolli üle. Noh, ma ei räägi praegu sellest, kas mul on ressurssi või ei ole ressurssi, see on omaette teema, see on riskide teema, on ju, asi pole rahas, asi on selles, kas sa oled võimeline riski võtma või ei ole, aga mida sellises olukorras võib-olla endas analüüsida, on see, et miks ma lükkan seda edasi, kas mulle tegelikult meeldib see ülesanne, kas ma ise tahaks teha seda ülesannet ja kui see on see, et no ei taha, siis just nimelt see asjade edasilükkamine, prokrastineerimine on sinu kasuks. Ta töötab täna sinu kasuks, ehk siis ta tuli sulle peegeldama, et sa ei peakski tegema neid asju ise. Vaata, mida on meid nii-öelda töölisklassi õpetatud mõtlema, kuidas teha. Esimene asi, sul on idee, ma tahaks teha seda ja sinu esimene mõte, mis on nii, kuidas ma hakkan seda tegema. Aga ettevõtja jaoks on see juba vale mõtteviis. Ettevõtja mõtleb, mida, on ju, ehk siis kuhu poole sa tahad liikuda ja siis järgmine mõte sealt peaks tulema, kes saab mind aidata, on ju. Noh, võib-olla nii mõnelgi hakkab oot, Liina, kui sa ütled, kes, aga selleks on ju raha vaja, nii edasi, ma ütlen, ma ei räägi praegu sellest, eks. Aga mis sa saad? Sul on vaja aru saada sellest, et kui sa tahad olla edukas inimene, kui sa tahad edasi jõuda, siis sina pead panustama oma tugevustele. Kui sa midagi edasi lükkad, siis tõenäoliselt on seal ka põhjus, et see ei ole sinu tugevus, on ju. Mida rohkem sa panustad sellele, pane tähele, mis on sinu loodusega kaasa antud tugevused, ehk siis loomupärased tugevused, seda kiiremini ja kergemalt naudinguga sa liigud sinna, mida sa päriselt tahad teha, on ju, ja kuhu sa päriselt tahad jõuda. Kui sa sead omale kaikaid kodaratesse sellega, et ma pean neid asju tegema, on ju, erinevatel põhjustel, siis sa lükkadki edasi, sest et tegelikult need ei ole sinu loomupärased tugevused, on ju, ja sa lükkadki edasi. Ehk siis hakka märkama, kus sa asju edasi lükkad, mis on need konkreetsed ülesanded ja kas need päriselt on ülesanded, mida sa naudiksid teha või on see, ma pean mudel siin taga, on ju. Sest et edukad inimesed võimendavad, nad tahavad võimalikult kiiresti katsetada, võimalikult kiiresti edasi liikuda, on ju. Aga kui sina tegeled, oled kinni seal ja mõtle nüüd selle energiakao peale, on ju. See on otsuse kiirus ka. Otsustamine teatavasti on eduka inimese üks virtuoos, ehk siis üks tugevamaid omadusi on kiired otsused edukatel inimestel. Mida edukam inimene, seda kiiremini ta otsustab, on ju.
ta kiiresti proovib ideid, ta kiiresti katsetab ära, kas ta kiiresti katsetab ka inimesi, kas see sobib, see ei sobi, on ju. ta ei jää mulistama sellesse, et issand, ma ei saa, mul ei ole võimalusi ja äkki ma peaks ikkagi ise tegema ja peab tegema ja ehk siis sinu energia läheb ja sinu aeg läheb sellele, et sa oled mentaalses nagu vati sees sellega, mentaalses tiirutad nagu kass ümber kuuma pudru, on ju, et sa ei liigu edasi, sest sa oled nii-öelda frozen või freeze selles situatsioonis, et sa ei suuda teha seda otsust, et ma teen kas nii või naa, on ju, vaid sa praed ennast selles mentaalses mõtetes umbes, et miks ma ei saa, ma ikka peaks, sa sõdid iseendaga. Vaata, kui palju tohutult energiat ja aega läheb ja siis ma mõtlen, miks me oleme päeva lõpuks nii väsinud, on ju. Et see on kõik see mentaalne energia, kui sa teed kiiresti otsuse, vahet ei ole, kas ma kukun või ei kuku, on ju, aga ma saan edasi liikuda ja see on kõigega niimoodi, kas ma nüüd kirjutan sellele kliendile või ma ei kirjuta sellele kliendile, on ju, noh, tee ära, on tehtud, eks, et edukas inimene, ta ei põe selliste asjade peale ja siis video nädalaid tagasi ma tegin siin impulsiivsuse teemal, on ju, emotsioonide juhtimine, et nad mõtlevad pikas perspektiivis, aga me kipume olema kinni selles ühes, sest meil on, see on piisavuse teemad tegelikult seal taga sügaval tasandil, aga see selleks, on ju. Ma tulen tagasi selle edasilükkamise juurde. Ehk siis kui sa tunned või kui sa märkad, et sa kipud mingeid ülesandeid edasi lükkama, ma ei tea, aastaaruannete tegemine, on ju, siis või raamatupidamine iga kuu, mingid käibed, mis asju on vaja teha, on ju. Anna käest ära, mida kiiremini sa annad käest ära, seda kiiremini sa saad edasi liikuda ja seda kiiremini ja kergusega sa jõuad teha neid asju, mis sulle meeldib. 80-20 printsiip, sa võiksid 80% oma ajast teha neid asju, mis on sinu loomupärased tugevused ja kust sa tead, mis on loomupärased tugevused. No, minu mentorprogrammis me räägime sellest ka, et seal on, aitan inimestele aru saada, kes ta tegelikult on ja oma tugevustega, aga kui sa täna ei tea, siis vihjed on selles, loomupärased tugevused on need asjad, mida sulle meeldib teha, mis tekitab sinust põnevust, sa ei jõua ära oodata, et sa saaksid neid teha, on ju. Aga meid töölisklassi on õpetatud tegema mida? Pööra tähelepanu sellele, mis sul täna hästi välja ei tule, on ju. Mitte keegi ei õpeta meile seda, et pane aga sellele, mis sul hästi välja tuleb, eks. Ja meil ongi see peab, ehk siis nii, kui sa tunned, et peab tegema, on ju, kohusetunne ja nii edasi, siis see ei ole sinu loomupärane tugevus. 20% ajast jah, pühendu nendele, sest vahel on nii, et tuleb teha, on ju, vastutuse teema ja kohusetunde teema, aga 80% ajast, et sa saaksid naudinguga luua seda, mida sa tahad endale luua, sa võiksid olla seal, kus sa tunned, et sa voolad, kus sa tunned, et vot see on see, mida ma tahan teha, mulle meeldib teha, ma saan sealt energiat tagasi, siis sa oled oma loomupärases tugevuses, on ju. Et elul on viis meile peegeldada, küsimus on selles, kas me oskame seda peeglit lugeda või me ei oska seda peeglit lugeda, on ju. Ja prokrastineerimine ei ole midagi, et mul on midagi viga, vaid see kõik juhtub sinu jaoks, on ju. Teistmoodi mõtlemine, eks. Ja see võimendab tegelikult, kui sa lubad endal mõelda teistmoodi, kui sa võtad vastu päriselt iseennast ja ka abi teinekord on ju, et inimestelt, kes hakkavad sulle näitama, mismoodi teistmoodi mõelda, siis sa liigud oma unistuste poole palju kiiremini, kui oleks osanud oodata ja kergusega, on ju. Et mina olen ka kuulnud seda lauset palju, et edu on kerge, eks, ja ta tõesti on, kui sa lubad endal seda juhtuda. Nii et sellised mõtted asjade edasilükkamisest, hakka märkama, vaata, mis toimub ja luba endal olla see, kes sa päriselt oled. Jõudu tööle, kohtume uuel nädalal uute mõtetega. Tšau, tšau.